Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Гриппӕй рынчынты нымӕц республикӕйы цыбыр кусӕн къуыри ӕмӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинады фарстатӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады радон ӕмбырды, радзурдзыстӕм. Сихорӕн амал цы кӕнӕм? Цӕгат Ирыстоны скъолаты хъарм ӕмӕ лӕвар хӕринаг цӕттӕ кӕнынц ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Дыууӕ менюмӕ дӕр бахастой сывӕллӕттӕ цы уарзынц, уый. Ирыстоны тых афтӕ схуыдта фӕсивӕдон парламент сӕ спортивон проект. Уый руаджы ӕрыгон спортсментӕ ӕмбӕлдзысты олимпаг чемпионтимӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты. Республикӕйы респираторон вирусон рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр нудӕсынӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ. Ӕмӕ уый ӕппӕт кары цӕрджыты ӕхсӕн дӕр. Карантины ӕхгӕд сты сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты фараст къорды. Уыдонӕй фондз сты Дзӕуджыхъӕуы. Скъолатӕ кусынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй дзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ Сергей Меняйло. Ацы кусӕн къуыри уыдзӕн цыбыр, дыууын ӕртыккӕгӕм февралы бӕрӕгбоны тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта уыцы рӕстӕг ӕппӕт службӕты куыст дӕр фӕтынгдӕр кӕнын. Уӕлдай тынгдӕр цӕстӕнгас здӕхт цӕудзӕн, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм. Сергей Меняйло ма ноджы бабар кодта ӕвӕрӕнтӕ ифтонггӕнӕн куыстуӕтты разамонджытӕн бӕстондӕр сӕ куысты тыххӕй дзурын. Дӕнцӕгӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрхаста донхӕццӕгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн республикон куыстуат. Йӕ сӕйраг директор Хъараты Тимур куыд радзырдта, афтӕмӕй ныридӕгӕн сӕвӕрдтой сӕйраг дондзӕуӕн хӕтӕлты 67 километрӕй фылдӕр. Фӕстаг 15 азы куыстуаты уыйбӕрц куыст ӕххӕстгонд не рцыд. Ӕмбырды ма ныхас цыд ахуыргӕнӕндӕтты ӕдасдзинады фарстатыл дӕр. Ӕппӕт скъолаты дӕр бындурон цалцӕджы фӕстӕ хъуамӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры уой хъахъхъӕнӕн сигналдӕттӕг ӕмӕ зынгсирвӕзтытӕй ӕдас уӕвыны системӕтӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕ уымӕй иу скъола дӕр не скусдзӕн. Намысы аллеймӕ дӕр фарӕстӕм маймӕ базилдзысты. Горӕты ӕнцонвадат царды уавӕрты программӕмӕ гӕсгӕ уыцы хӕрдзтӕн радих кӕндзысты 5 милуан сомы. Бынӕттон ӕвзарӕн къамисты 1300 минӕварӕй фылдӕр архайынц ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Информ-Уик-ы». Уый тыххӕй пресс-конференцийы рӕстӕг фехъусын кодта республикӕйы ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Проект арӕзт у алы ӕвзарӕгӕн хъӕугӕ информаци хицӕнӕй хӕццӕ кӕныны тыххӕй. Хӕдзӕрттыл зилдзысты ӕвдӕм мартъийы онг. Ныридӕгӕн ахӕссыдысты ӕппӕт адристы дыууын процентыл. Три недели с 17 февраля по 7 марта – это тот срок, который позволит качественно и продуктивно использовать возможности и мобильного приложения, и донести всю необходимую информацию до наших избирателей. Сегодня обходчики, они, конечно, имеют лифлет с приглашением на выборы, полную информацию, которая предусмотрена законом уже о кандидатах на выборы президента, специальное программное обеспечение на планшетных компьютерах есть у каждого члена участковой избирательной комиссии. Адресный перечень также загружен и анкета, состоящая из 10 вопросов, по которой работают наши люди. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ кӕй цӕудзысты ӕртӕ боны, фынддӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм мартъийы. Республикӕйы ӕвзарджыты ӕппынфылдӕр нымӕц у 516 000 адӕймагӕй чысыл фылдӕр. Хъӕлӕскӕнӕн бюллетены хуыздӕр бӕрӕг у, йӕ текст ӕмӕ формӕ йын снысан кодта Центрон ӕвзарӕн къамис. Моргуаты Жаннӕйы ныхасмӕ гӕсгӕ бюллетенты макеттӕ республикӕ райста ӕмӕ сӕ ног къуыри мыхуыр кӕнын райдайдзысты. Цӕгат Ирыстоны цӕуынц ӕрыгон ӕвзарӕджы бонмӕ мадзӕлттӕ дӕр. Статистически это 30% наших избирателей в возрасте до 35 лет. Это больше 9 тысяч молодых людей, которые в марте первый раз в жизни вообще получат право голоса и сразу попадают на такую большую федеральную кампанию. Задачи молодежных избирательных комиссий в этой части уже сегодня совместно с теми людьми, которые информируют, уточнить, найти и поговорить с каждым молодым избирателем с тем, чтобы мы имели возможность увидеть их на избирательных участках в 3 дня голосования. 21 человек из 9 тысяч будут у нас именинниками в это время. Фыццӕгӕм сентябрӕй Цӕгат Ирыстоны скъолаты менюйӕн ис иумӕйаг стандарт. Йӕ сӕйраг домӕн хӕрзад хӕринаг, уыимӕ хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдаджын. Хъарм хӕринаг цӕттӕ кӕныны хъуыддаджы нӕ республикӕ ис бӕстӕйы раззагдӕрты хсӕн. Уый нысангонд ӕрцыд федералон ӕмвӕзадыл дӕр. Алагиры скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ сихор адджынӕн бахӕрынц ӕви нӕ, Дзадзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Сегодня у нас, ребята, суп с макаронами и с картофелем. Дети его очень любят и едят с удовольствием. В общем, им нравится еда, которую готовят в столовой наши повара. Сихоры хӕрдӕн фых уырыдзы ӕмӕ цыхтӕй змӕстӕг, стуры фыдӕй катлет, фӕткъуыйы компот, дыууӕ хуызы дзул. Уый у Алагиры скъола-интернаты дыууын астбонон менюйы иу хуыз. Ам хӕрӕндоны кусджытӕ хӕринаг сӕхӕдӕг кӕнынц нӕхимӕ уагъд хойрӕгтӕй. Ӕрбаласынц сӕ Дзӕуджыхъӕуы хойрӕгты комбинатӕй. Хӕринаггӕнджытӕ сывӕллӕтты хъуыдымӕ дӕр ӕрыхъусынц, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хӕринӕгты хыгъдмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссынц. Мах кусӕм Дзӕуджыхъӕуы комбинат питаниемӕ ӕмӕ нын меню дӕр ӕруадзынц уыдон. Ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц махӕн нӕ ныхасмӕ, нӕ дзуапмӕ, куыд хӕрынц сывӕллӕттӕ, цы хӕрынц, цы та нӕ хӕрынц, уымӕ. Ӕмӕ сын мах уже сӕ фарстатыл дзуапп куы раттӕм, уӕд уыдон дӕр сӕхицӕн цыдӕр раиртасынц ӕмӕ сӕ бон вӕййы баивын уыцы блюдо ӕндӕрыл, кӕнӕ та айсын. Дыууын аст боны дӕргъы сывӕллӕттӕ фӕхӕрынц алыхуызон хӕринӕгтӕ. Хӕрӕндонӕн разамынд дӕтты Ӕмбалты Зауыр. Фарон рамбылдта ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ам ӕххӕст кӕнынц хӕрды раст фӕткы домӕнтӕ. Цӕхх ӕмӕ сӕкӕр къаддӕр, фылдӕр урсаг. Ног хӕрдыл райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ уайтагъд нӕ ацахуыр сты. Халсартӕй хъӕрмхуыппытӕ ӕмӕ кӕсагӕй котлеттӕ ӕнӕвнӕлдӕй лӕууыдысты. Уый ӕхсӕнадон цӕстдарды минӕвӕрттӕ бафиппайдтой, хъуыддаг ӕнӕ ныййарджыты цӕстдард нӕу. Нӕ ныййарджытӕ тынг арӕх ӕрбацӕуынц скъоламӕ, цӕмӕй феной сӕхӕдӕг, куыд хӕрынц сӕ сывӕллӕттӕ, куыд сын бацӕттӕ кӕнынц нӕ кусджытӕ уыцы хъарм хӕринаг. Раздӕр нӕм-иу тынг арӕх ӕрбацыдысты, мӕнӕ ног меню куы кӕнын байдыдтам, уӕд сӕм тынг цымыдис касти. Ӕртӕккӕ афтӕ арӕх нал цӕуынц, сахуыр сты сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ ныййарджытӕ дӕр. Ӕмӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй тӕхынц сывӕллӕттӕ хӕрӕндонмӕ. Хӕрӕндоны куы кусай, уӕд хӕрзад хӕринаг кӕнын фаг нӕу. Хъуамӕ ма технологон картӕтӕм цӕст дарай. Уыдоны фыст ис ингредиентты бӕрц граммы онг. Уӕдӕ цӕст дарынц санитарон домӕнтӕм дӕр. Дыууын астбонон меню у Цӕгат Ирыстоны скъола-интернаты лӕвархӕрды ног стандарт. Мне очень все здесь нравится, все одинаково. Я всегда прошу добавки, потому что очень вкусно. Можно есть здесь каждый день. Все настолько вкусно, что отказаться ни от чего нельзя. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ ам куыд вӕййы сыгъдӕг ӕмӕ ноджыдӕр цы сыгъдӕг дзаумӕттӕ дзы вӕййынц ӕмӕ Мое самое любимое блюдо – это гороховый суп. Я его каждый раз мечтаю, чтобы его готовили каждый день, потому что он мне никогда не надоедает. Еще тут очень вкусные десерты и супы. Другие такие, как ну, овощной суп с брокколями, еще котлета с пюре. Лӕвархӕрды регионалон ног стандарттӕ фыццӕгӕм сентябры ис скъолаты дӕр. Уым та ис дыууын боны. Хъарм хӕринаг ӕмӕ цыминагӕн Цӕгат Ирыстоны фарон рахай кодтой 653 милуан сомы. Уыдонӕй 230 милуаны регионалон бюджетӕй. Уый 2021 азимӕ абаргӕйӕ 14% фылдӕр у. Уый фӕрцы специалистты ныхасмӕ гӕсгӕ аходӕнтӕ ӕмӕ сихорты хӕрзхъӕддзинад дӕр фӕхуыздӕр. Если в 2021-2022 годах у нас стоимость завтраков и обедов составляла 72 рубля, то благодаря возможностям бюджетов и регионального, и, естественно, федерального, у нас стоимость в прошлом году и завтраков, и обедов поднялась до 80 рублей. В этом году мы рассматриваем возможность еще повышения за счет вот внутренних ресурсов. Фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм къласы онг ахуыргӕнинӕгтӕн хъарм хӕринаг лӕвар дӕттыны тыххӕй бардзырд радта Владимир Путин. Закъон ӕххӕст кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны бавнӕлдтой фыццӕгты хсӕн. Нӕ регион ис хӕрды мониторингы федералон центры хуыздӕрты хыгъды, ӕмӕ сывӕллӕттӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнимӕ разы сты. Скъолаты лӕвар хӕрынц нӕ бӕстӕйы кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты 100%, сӕ нымӕц у авд милуанӕй фылдӕр. Ацы аз хъуыддагӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 72 миллиард сомы. Дзӕзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты чингуытӕ лӕвар кӕныны бон сарӕзтой чингуыты зилдух. Химион-биологон факультеты студенттӕ рамбылдтой проектты ӕркаст, райстой спонсорон ӕххуыс ӕмӕ чингуытӕ кӕрӕдзиимӕ ивыны традици сӕххӕст кодтой. Бацӕттӕ кодтой тӕрхӕджытӕ ӕмӕ чингуытӕ кӕсынӕн ӕнцонвадат бынӕттӕ. Фыццаг бон дӕр уӕлвӕйнӕгтӕ байдзаг сты алыхуызон литературӕйӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр проекты бацархайдта. Сергей Меняйло балӕвар кодта Хетӕгкаты Къостайы уацмысты ӕмбырдгонд. Ноджы дыууӕ чиныджы коллекцимӕ радта университеты ректор Огъуаты Алан. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, чингуыты зилдухӕн университеты ныр дыууӕ бынаты кӕй ис. Чингуытӕ тӕрхӕджытӕй бирӕ азты пайда кӕнынц уырыссаг филологийы факультеты. Практикон ӕмӕ теоретикон дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Зындгонд спортсментӕ сарӕзтой дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуырты Рахизфарсы районы фӕсивӕдӕн. Нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты национ политикӕ, спорт, физкультурӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет райдыдтой аразын проект Ирыстоны тых. Фыццаг мадзал дзы уыд Беслӕны спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы. Архайдтой дзы 250 сывӕллонӕй фылдӕр. Тренировкӕтӕ та сын кодтой Сидахъаты Зауырбег, Айларты Зауыр ӕмӕ Тыбылты Ибрагим. Дзуапп лӕвӕрдтой сывӕллӕтты фарстатӕн дӕр. Организованное нами Комитетом молодежного парламента по национальной политике, физической культуре, спорту и делам молодежи мероприятие было направлено на популяризацию спорта. Сегодня мы дали старт проекту «Сила Осетии». Данный проект мы будем реализовывать и в других районах нашей республики. В нашем мероприятии приняло участие свыше 200 мальчиков и девочек, а также детей с ограниченными возможностями здоровья. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой гом ерыстӕ волейболӕй. Архайдтой дзы 300 спортсменкӕйӕ фылдӕр, 10 азӕй 12 азы онг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ерыс кодтой 15 командӕйы Таганрог, Новороссийск, Батайск, Волгоград ӕмӕ ма ӕндӕр горӕттӕй. Хъӕзтытӕ арӕзт цыдысты спортивон цӕттӕдзинады центр ӕмӕ зал «Локомотив-ы». Мадзал сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитет. Основная задача это состоит это нарабатывание профессионализма наших детишек. Сегодня я смотрю, что наши аланочки пока побеждают, проиграли только одну игру. Ну, в принципе, дети должны друг с другом общаться, дети должны соревноваться. Борьба идет добрая. Я очень рада, то, что у нас сейчас игры. Я настроена на победу, я хочу занять первое место. Мне нравится больше всего в соревнованиях то, что я здесь с кем-то знакомлюсь, набираюсь больше опыта, становлюсь лучше играть. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.